Tá leabhar le léamh anseo ain in Yainty. Cá bhfuil tú I do chúnaí, agus sé Seán Ó Daoir I scríomh an leabhar seo. Agus feiceann muid an seo a glúdach go bhfuil go leor charachtarí sa scéal seo. Fáin go bhfeiceann muid céir de Harlós. Ní má lum mo heach sa pádar le sin. Bhuailm teach úr. I mome agus cuairtóime teach bra úr chum héin. Síos an bealach mór leis. Teach úr. Sin bealach le lei teach nó a rá. Is ó changó sé. Chonnig pádar Larry leprachan I báirc. Díaghaid a Larry sa pádar. Cábhfuil tusa do chúnaí. I bail sa chrán I dreagar Larry. Spáin Larry a heach go feadar. Chuir pádar I láimh isteachán. Nach teasa sin. Aua! Tá rud I cinnte fáil grímar mo bhéir. Sin mo chara ignáid ire sa Larry. Ní ra seach a díana cuideachta leat. Ach, chuirta sé mo bhéir sa pádar. Ó, ní ra an teachinn sin éireannach go feadar a chorbe. Níor bhuailm sa cúnaí a gráin seisin, agus shiúil sé leis. Crétar tá bhéir átaí, tá bhéir tíine brenn. Chonnig sé míide an mhaid an mhara. Díaghaid a bhíide sa pádar lé, cábhfuil tusa do chúnaí. San áraige I dreagar míide. Ó, nach bhfuil si go hálan. Is má lump san áraige sa pádar, isteach san uisce leis. Aua! Tá rud I cinnte fáil grímar mo chois. Rip pádar amachchas san uisce. Sin mo chara Paul Portán sa míide. Ní ra seach a díana cuideachta leat. A chuirta sé mo chois sa pádar. Bhfuil focail a leat I díana cuideachta. I díana sprí. Níor bhuailm sa cúnaí san áraige sa pádar agus shiúil sé leis. Bhí neirid sin deifir feadar scurága sé a bhróga agus a stocaí ina dhéar trá. Shiúil pádar leis. Chonnig sé fionn an fear bréige I báirc. Díaghaid éin sa pádar leis, cábhfuil tusa do chúnaí. Sa fáirc seo I dreagar fionn. An simúl, tá post speisialta le ag fionn. Has pádar ag híomh agus hín teamach a gá láimh. I gceann tamil, detil éan an nuas agus heas sé chloigeann feadar. Ná bí chuir isteach orm a scart pádar. Ime leat. Sin mo chara éimon éan sa fionn. Ní ra sé ach a díana cuideachta leat. A chuirta sé mo chloigeann sa pádar. Racha me chun an bháile sa pádar le sin. Bhí a bhróga agus a stocaí cáilteige. Bhí a bhéir agus a chois gortaí. Bhí pean ina chloigeann. Nach bhíon luacháir a heach héin eiceáil ríist. Ó, sé, tá ma heach héin go lanta. Níor bhuailm cúnaí I náit bu eile. Nach teasa sin, agus brá sásta sa mála. Agus bhfuil tusa brá sásta I do bháile héin.